Verið velkomin í Hina Reykjavík. Ég heiti Sanna Magdalena Mörstudóttir og í dag ætlum við að ræða málefni Strætó. Hvað þarf að laga? Hvernig getum við bætt þjónustuna? Erum kannski bara rosalega góð? Við ætlum að ræða þetta næsta hálftíman eða svo og hinga til mín í dag eru komin þau Kládía, Laufey og Björn og við ætlum svona að ræða málefni Strætó. Já, við höfum að reynsla þessu. Maður kannski byrja þér, Kládía, bara hérna stór almenn spurning. Hver þín reynsla af strætó í borginni? Já, algjörlega. Ég hérna, ég flytti til Íslands fyrir svona 20 árum síðan og ég hef aldrei átt bíl, þannig að ég hef alltaf notið strætó. Og ég myndi segja að hérna það sem ég fæ í dag miklu, miklu, miklu betra en heldur en það sem ég fekk fyrir 20 árum síðan. Ég man... Já, ég man hérna þegar ég kom fyrst þá var ég hérna að vinna í Granda og ég vann oft helga og það var engin strætó þangað á sundum fyrir klukkan 10. Ég er þessi breytt sem er frábært. Svona almennt séð ég svona nokkuð sátt. En ég finnst það betta alltaf bæta þjónustu náttúrulega. En sem ég skrifaði þá er bara klálega þess að vanda tengt út á Granda, hérna út úr Vesturbænum, líka út úr Miðbænum. Tengingin sem kemur inn á Granda er úr Austurbænum sem ekki tjens í raun og veru. Það er þarna Vestlandkjarni, Austurbærin þarf enga tengingu inn á hérna íbúðakjarna, inn á hérna Vestlandkjarna út á Granda. Miðbærin þarf þess, Vesturbærin þarf þess líka, af því að það er engin annar Vestlandkjarni. Þannig þar í raun bara rosla skrýpinn að þess að ég ekki búið að pæla í þessu áður. Ég pældi líka í því eftir að komst með þessa spurningu af hverju hérna við höfum ekki verið háværa áður. Annars sko það sem ég finnst alltaf vanda er hérna, ég skil ekki af hverju það er enga bílstjóra, hérna bíl, já, bílstjóra eða, þú veist, öryggisbeltar. Þetta finnst mér svona prinsipdæmi sem ég bara pæli ekki í, sem ég skil ekki í. Ég er akkurat núna í svona mál við hand. Aksustjóðustu sem er tengstrætó já fallaðan son sem er notað pant og sem er bara búin að greina notað í marga mánuði án þess að vera bílstól og það kom fyrst núna í ljós að það hefði verið mitt verkefni að skaffa bílstól allir lagi og að enginn var að láta mig, eða þú veist, já. Já, það eru greinlega bara einhverjar svona samskipta örleika, þú veist. Mér er sagt, sko, ef að þú ert ekki að koma með bílstóð, þá hlýtur leikskólinn hafa gert það. Nei, leikskólinn hefur ekki gert það. Í hálft ár.
það hlýtur að vera, annars hefði bílstjórinn gert athugasemdir. Hann gerði það ekki, ekki heldur neittn af öðrum bílstjórum. Já, þannig að það finnst mér mjög ábótavend. Þú ert að panta þjónustu fyrir barn og pant eru henni ekki bara tilbúin með einhvern veginn allt sem þarf fyrir hérna börn og ungminni. Þannig að það haldið það einhvern veginn eða? Nei, sko, þú veist, ég meina það væri bara þannig í mjög fallegum heimi. Þá væri pantað tilbúin með bílstól. Myndi bara að segja, ok, hérna ekki 5 ára gammal barn og hérna bílstólstýran. Ég myndi ekki svona gagnrýna það til að byrja með. En ef að svo ekki, ég bara einhvern gerði ráð fyrir því að það væri sannig. Svo ekki og allt í lagi, en þá líka enginn að láta mig vita að svo ekki og að ég þarf að koma bílstól fyrir mitt barn. Þegar mitt barn var bara að ferðast á örgan hátt í hálft ár og það kom bara upp um þetta bara fyrir hreinu tilfelli. Og mér fannst það sjokkerandi. Ég ennþá í hérna í samskiptum við pant upp á þessu. Ég hef ekki fengið svar fyrir á daga. Þannig að þú vissir ekkert, þú hefur ekkert fengið. Nei. Já. Vá, droslegt. Já, svo sett. Óþægilegt. Já, mjög svo. Þetta hérna, já, svona undanfarin að þessu hérna, við vorum aðeins búin að vera að þetta á Facebook, komu mörg svör þar fram, ég spurði bara hérna, hvað fólk myndi vilja sjá. Í bættu leiðakerfi var bara forvitin og kom ýmislegt fram og hérna já, ég spyr þig Björn hvað hérna er eitthvað svona sérstakt sem þér finnst að stræta með bæta komin alltaf mörg svör fram að þessum þræði svona tengingar bæði á millikörfa og út úr hverfum og oft þegar maður hugsar leiðakerfi þá eins og sé ekki alveg svona hugsa til að tengja hverfi saman og hérna hann að fólk komist já, auðvitað á milli A og B. Já, ég tek þetta undir með hérna tengingu frá Vesturbæ út á Granda sem að er svona já, það er svolítið svona hvað maður að segja að er þetta náttúrulega hefur átt sér stað einhver svona mjög neikvæm Það þróun þarna sem að fyrsta lagi allar verslanir fluttu á þetta iðnaðarsvæði sem að liggur svona fyrir utan hverfið sem slíkt og náttúrulega sko einhvern veginn strætótengingin svona svolítið ennþá eftir því einhvern veginn. Það var hægt að taka sko, ég gat tekið 14 út á Granda en svo sko færðu þeir 14 þannig að sem sett að ég tók hann alltaf sko frá háskólanum og þá gæti bara tekið hann út og Granda en síðan svona hættu þeir að keyra sko taka þennan krókinn af fram hjá háskólanum og það var svona sem að var svona þessi eina tenging sko við 107 við Grandan sem og þar með í raun og veru engin tenging við 107 við sko hverfisverslunina sem að þetta bara mjög bæðlegt og náttúrulega ástæða fyrir því náttúrulega bara fólk sko þarf að eiga bíl einhvern veginn. Ég meina, þú veist, jú, að við erum labbúðin er þarna en hún er auðvitað dýr og það er náttúrulega eina og krambúðin er náttúrulega líka dýr en þetta eru einu verslunina sem eru svona í göngufæri. Þannig að og svo líka það bara einhvern veginn svona aðgengi og svona umhverfið þarna sko að það er ekki mjög svona mannvænt einhvern veginn svona þegar maður labbar þangað maður svona þarf einhvern veginn að þetta náttúrulega bara endalaus bílastæði eins og langt og augað eigir þannig að þetta svona já þetta finnst mér svolítið svona vera stór galli
ef maður býr í Vesturbænum. En svona öðru leiti, já, svo náttúrulega er annað sem ég líka benti á í þessum umræðum sem að maður var lyst að skrafa upp á þarna grúppu Sósíalistaflokksins, að það er svona tengingin, ef maður það er þessi tenging frá norðri til suður sem að stók eftir að margir bentu á og náttúrulega það býði í Vesturbænum og ætlar í miðbæ Hafnarfjörðar, þá er það í sjálf og sér lítið mál en ef að náttúrulega svo ætlar í eitthvað annað hverfi í Hafnarfjörði og frá einhverju öðru hverfi í Reykjavík þá vandast máli strax. Og ég einhvern tímann ætla að taka strætó heim til tengdafóldra minna sem að búa í Sveitbergs hverju í Hafnarfirði. Þá var ég á Reykjalundi sem er náttúrulega Mosfellsbæ og það er auðvitað til að byrja með að það var náttúrulega æðislegt að geta bara hoppað í einn vagn frá Vesturbænum og beint upp á Reykjalund. En síðan sko en maður ætlaði sko í Hafnarfirði og í Sveitbergs hverju það þurfti bara að taka sko strætóin Já, frá Reykjalundi eða hvar sem er í Mosfellsbæja, þá þarf maður að taka strætó og alla leið að BSI og þá fyrst það sem maður getur fyrst skipt yfir í Ásinn sem maður tekur maður þá í Hafnarfjörð og þá fyrst maður að skipta aftur, fara sko alveg lengst niður að Firði til að skipta þar og taka svo einhvern strætó sem að fer einhvern veginn um allan Hafnarfjörðir sko. Þannig að þú veist að þetta eru svolítið svona mörg flækjustig þarna sko ef maður býr ekki nálægt miðbænum og hérna og, það, og þetta er náttúrulega, þarna komum við kannski líka að þessu dæmi að þarna er náttúrulega eru 6-7 sveitafélög á einu byggðarsvæði og þetta þannig að svona og bara höfuborgarsvæði sem svona byggðarsvæði náttúrulega er svolítið til bútasumur og strætókerfið endur speglar það svolítið mikið á mínum mati og sér það er eiginlega engin, það er held að sé eitt strætó sem að fer hennar Reykjanesbrautina frá Mjóta IKEA og endar á Kappakrika ef ég maður rétt en það er held ég ekki fleiri strætóar sem að fara þaðan og svona þessar stofnaðar sko, það er einhvern veginn slítaði einhvern veginn sko svona svolítið sundur sko svona sko þetta svona almenningssamgöngunet sem eina heild að mínum mati og þú veist það er eiginlega svolítið fyndið ef þú horfir á kort, strætókort af höfuðborgarsvæðinu og svona horfir á leiðirnar sem er svona tiltölulega þéttar hérna í Reykjavík og Miðbæjarstað og sjá kannski ferðið suður og þú sér svona korti finnast svona þegar að kemur að Garðabæ svona það er pínu fyndið að horfa það sko og hérna en svona já og vonan það svo kannski er í þriðalagi það sem að kannski ég er líka reisla af að það er að taka strætó alla leið að Flúðum sem að er lík sem að mjög finnst vera svolítið skemmtilegt sko og nema reyndar sko að mér veist, reyndar biðstöðun að mjóta ekkert vera eitthvað sérlega svona velhaldið og það er svona, hvað maður að segja, þetta er svona, og allavega svona, það er ekki gert ráð fyrir að veist, þetta er ekki notalegt þetta fyrst mér sko, og mér finnst að mætti vera svolítið svona, þetta á að vera, þú veist, það sem að er svo mikilvægt þegar maður tekur stræta og er að biðstöðunar séu svona mannvænlegar, sko, svolítið svona bara það sé gott að vera þarna en ekki bara að, já, þú tekur stræta og þú mátt alveg dúsa út í kuldanum og bara, þú veist, geta skýta eitthvað. En og reyndar, og náttúrulega þegar ég skipti sko, stræta og að Selfossi, þá þurfti ég, sko, þurfti ég að leita auðvitað að sko, leiðinni sem að fer upp í uppsveitunar. En svona en að öðru leiti sko þá finnst mér mjög gaman að geta tekið strætó upp í til Flúða eða upp í Skálholt. Já, þú veist, tæknilega sé ekki upp í Skálholt en náttúrulega þegar maður er að taka strætó út í sveita þá er svona er kerfið aðeins sveigjanlegra þegar
svona þetta er að maður getur beðið bílstjóranum að henda sér út hérna á afleggjaranum í Skálholti. Og þá er þetta, það er þetta, erum við komin í, sko, náttúrulega yfir í landsmálina því að náttúrulega, sko, það eru auðvitað gildir auðvitað sami vandan þar að í rauninu þú ert ekki með neitt svona almenningssamgöngunet og endanum er það byggðarsamlag sveitarfélaga höfuðborgarsvæðinu sem að einhvern veginn tóku það að sér að sem að ríkið hefði átt að gera sko og þannig Mér sé að mitt sko vera hérna, örugg með mína leiðir, ég þekki svona mína vagna og veit hvert ég get komist þegar ég að fara á mína staði en svo svona fara hlutnir að flækjast þegar maður þarf allir að fara í læknistíma einhvert heima frá sér upp í Kópavog og þetta er tannlæknistími sem er klukkan 8 og maður þarf að fara að treysta á einhver tengivagn eða maður að fara einhver staðar kannski í borginni með einhverju nýri leið sem maður þekkir ekki og þá verður ég allavega svona, já, meira stressu og alltaf svona óörugg og fer að hugsa bara, já, að ég verið þarna megin eða hinu megin og hérna hvernig, já, hvar að ég að skipta og svo kannski strætó að leggja til að ég, hérna, því ég fer alltaf enn að strætópunktur í svo er að skipleggja ferðina og það er svona, já, herði, ég hef eina mínútu til að, hérna, ná síðan, fjarkanum eða þristunum og maður hugsar ok, ég að fara að ná þessu, á ég að reyna að skipuleggja leiðina með öðrum hætti þannig svona alls konar svona, en leiði svo ég spyrir þeim bara sömu spurningu hérna, bara hver er reynsla þín? Æstrætó Já, hérna hún er mjög löng hérna ég er 47 ára og ég er búin að nota strætó síðan ég var krakki þannig að þetta er alveg já, fyrir að hérna, koma upp í hálfa öld en hérna þannig að þú veist ég man eftir því þegar strætó var í raun og veru betri en hann er núna eða þú veist svona það var líka hvernig ég held að þá hefði verið sko veist, þá man ég til dæmis eftir að strætó hefði stundu verið bara stappfullur sem valla gerist núna og þú veist, maður sér alveg svona, þú veist, þegar maður hugsa tilbaka, þá sér maður alveg svona bílavæðinguna, gerast svona enga bílavæðinguna, að hérna, og á sama tíma hefur þjónusta strætó líka snar versnað, þannig að hérna, já, ég get alveg tekið undir á því að ég líka hef búið í Vesturbænum, eins og hérna, Klotía og Björn, og þú, og hérna, Þannig að ég þekki nefnilega, ég man alveg hvernig Vesturbærinn var áður en hérna, já, það var sem sagt, að því ég hef búið á hérna, grandanum, ég er alveg upp hérna, út á granda eða svona mestu leiti frá, ég var 10 ára og hérna þegar ég byrjaði að taka strætó og þá var verið að byggja upp grandan, sko, þannig að þetta var eiginlega bara það var bara mýri þarna, þar sem að núna eru bara blokkir og þannig að þetta var eiginlega, við vorum svona frumbyggjar þarna á grandanum sko. Og það var eitt strætó sem fór, sem sagt, hann var hugsaður til þess að sem sagt, krakkarnir á grandanum kæmust í raun að veru í skólan af því þá var ekki til grandaskóli til dæmis, það var bara þarna, melaskóli og hagaskóli og þannig að það var strætó sem fór, sem sagt, hringin bara hann fór þarna satt ægisíðuna og svo fór hann hérna út á hérna, beigði fram hjá Eiðistorki og fór hérna sagt, grandan og fór minnum við síðan í gegnum, sko, hann fór síðan í gegnum Vesturbæin og fór hérna, hérna hjá KR-vellinum og það var sem bara hugsað til þess að einmitt krakkarnir á grandanum gætu þau sótt frístundastarf, komist í skólan. Ég var í Austurbæðaskóla þannig og hélt áfram í honum. Þannig að ég fór alltaf allir nýr í bæ, þannig að það var, og það var stundur svolítið maus, reyndar fór maður í gegn svona tímabil þegar hérna síðan bættu það. En þú veist, þannig að ég, þú veist, strætókerfi í dag, þá sé ég svona, þetta er eins og svona verður oft þegar niðurskurður verður, að þá er eins og sko, það er í raun og veru svona sumar leiðirnar eru svona, eru leifar af þeim eftir. Og þess vegna er mitt eins og hérna, Klotía var að tala um hérna, þú veist,
af hverju það til dæmis leið 14 sem fer, þú veist, hann fer hérna hérna Laugardalinn, hverju það sem ég bý núna og allir út að Granda og þetta náttúrulega, þú veist, þetta eru leifar af hérna gamalli leið sem hétt Grandi Vogar, sem var númer 2 í gamla dag. Og hérna, það var mjög góður stræta sem fór alveg hérna, hann fór alveg hérna Vogahverfið, fór meðal annars, hann keyrði álfeymana, í dag engin stræta sem keyrir álfeymana. Hann fór langholtsveginn og þar sem 14 fer og fór heim síðan út á Granda. Þannig að þetta er, þú veist, leifar af þeirri gamlu leið. En ég nefnilega bjó líka á tímabili á Framnesveginum og þá var nefnilega þessi gamla leið 2 sem að fór Framnesveginn. Hún fór sem þetta út á Granda, keyrði hérna hring á Grandanum og hérna og fór síðan sko sem sagt bara hérna framhjá hérna eftir sjónum og fór sem sagt upp hringbrautina og keyrði Framnesveginn og fór síðan hérna Mýrargötuna og þar. Svo var annar strætó sem fór hérna í gegn sem var númer 3 og hérna hét ég man ekki hvað hann hét en hérna hann sem sagt keyrði í gegnum Vesturbæinn, hann keyrði Öldugötuna. Og sem sagt, svo þegar að allar þessar framkvæmdir og það er nefnilega held í leifarnar af hérna hinum strætóunum sem er held í leið 13 núna. Hann fer þarna, hann fór út á Nes og þangað og kom síðan tilbaka og keyrði þarna, en hann fór Öldugötuna sko. Ef ég að muna rétt. Þannig að það var sem sagt gamli Vesturbærin var alveg, það voru tveir strætóar sem keyrðu allir í gegn. Núna bara farið í hring í kringum hann, í raun og veru sko. Og hérna, já, þannig að, og ég mani mig sko, þá náttúrulega var Grandin heldur ekki uppbyggður, þetta var eiginlega bara vinnusvæði eins og þegar benduð á aðan. En þá var sem sagt eitt strætó sem fór þarna, keyrði hringin á Grandanum, þetta var örugglega að hugsa bara fyrir fólk sem vinnur á svæðinu. Þannig að mér minnir einmitt, jú, hann keyrði þarna á kvöldin, ég man, þetta var svolítið creepy svæði og maður var alveg bara, hefði maður þurfti að fara þarna og var maður alveg bara hérna, ekki stoppa, af því að þetta var mjög spooky, það var ekkert upplýst eða neitt. Og hérna, en það var nefnilega, á tímabili þegar ég bjó á Grandanum, þá hérna var strætó þarna sem að fór, keyrði á kvöldin fór hann allan Grandan og keyrði þarna út á Öldugranda og út á Eiðistorg. En sem þetta ekki á daginn, það var bara á kvöldin, þannig að ef maður var sagt, svona, þegar maður var úlingur og hérna fór í bíó á kvöldin eða eitthvað, þá gat maður tekið þennan leið 2 minni mig, það hafði þetta verið sem, sagt, sem fór hérna, en maður þurfti að ferðast með honum hring á Grandanum og fara síðan út á, koma síðan heim, sko. En hérna, en sko, já, svona mín reynsla af stræti, ég hef alltaf verið bíllaus og eins og segir, sko, ég finn virkilega mikinn mun, ég vil taka undir einmitt með bitni hérna mjóttina, mér finnst alveg, þetta er rosalega óspennandi stöð og núna er náttúrulega því að búa að fækka þessum skiptistöðum, það voru miklu fleiri skiptistöðar áður, það var náttúrulega Lækjatorg, það var Hlemmur, það var Grensás og svo mjóttin og hérna það er að segja inn í, hérna, innan Reykjavíkur og minnum í Árba líka, ég manna það ekki alveg. En allavega á Eiði, hérna upp í Efstaleiti líka, eða Háaleiti, einhvers staðar, ég er að reyna að muna þetta. Það voru nokkra svona skiptistöðar af því þá náttúrulega var það þannig að strætóbílstjórarnir gátu farið inn og fengið sér kaffi og þú veist, jafnvel skipt, þú veist, ef annar var að koma á vagninn og svo leiðis. En núna er búið að fækka stöðum og náttúrulega mjóttin er ein af þessum skiptistöðum og það er alveg ótrúlegt að það eru ekkert verið gert fyrir staðinn, þú veist. Að taka á móti öllum þessum hérna, skipti vögnum, þannig að veist, ég alltaf þegar ég kemur mjóttina, þá einmitt, ég verð alltaf bara svona rjálæðaslega rugluð. Veist, það eru strætóar að fara þannig í allar áttir og maður er bara hvort að maður er að hérna megin eða þarna megin. Er ég réttu megin? Nei, þú veist, það meikar aldrei neitt sens og hvort, þú veist, maður áttar sig ekkit á hvar maður á að vera til þess að, þú veist, í hvað átt maður er að fara. Þannig að ég er alveg sammála því og það má náttúrulega skoða bara hérna mjög vel einmitt hvernig aðstæður eru fyrir fólk að bíða því sérstaklega í íslenskri veðráttu. En hérna það var eitthvað eitt eins ég ætlaði að nefna sem að hérna ég bara flaug út úr hausnum á mér. En já, það var hérna ég, eitt í viðbót, ég hérna
mjög nýlega, það var, já, að ferðast út að landi. Það einmitt, hérna, ég hef prófað einmitt að fara í ferðalag og það rosalegt vegna þess að stundum lendir maður í því að enda einhvers staðar og það bara svona stopp og maður þarf að láta sækja sig af því að, þú veist, ekki hægt að komast. Þannig að, þú veist, ég held að það væri bara mjög brýnt verkefni að koma á öflugum hérna, almenningssamgöngum allt land. Þú veist, og pæla þetta svolítið af því að í gamla daga höfðum við rúturnar. Það var ákveðna rútuleiðir sem maður gat stólað á. Og, en það náttúrulega ekki lengur núna, bara komið strætó og þetta bara engan veginn það sama. Sko. Ég held að rúturnar hafi verið í raun og verið þægilega kerfi upp á það. Sko. Núna þetta bara rosalega langt á milli ferða og oft einmitt stranda maður einhvers staðar af því að já, heyrðu, nei, strætó hætti klukkan 5 hér. Þú veist, eða eitthvað svoleiðis. Þannig að hérna, það má spá mikið í það og ég nefnilega einmitt líka hérna ég flög til Akureyrar fyrir 2-3 árum og sem, þegar ég lenti ég sem, fór þetta var vinnuferð þannig að ég kom aftur kvöldið og einmitt ætlaði bara að taka strætó heim og ég manum þetta ég fór og hérna gekk út af flugvellinum hann reykja upp flugvelli og niða myrkur, þetta var vetur og hérna ekkit sérstætt veður og ég þurfti að lappa það var ekkit upplýst leiðin í strætóskili sem er hérna held í leið 15 sem að fer hérna hringin. Það var ekkert upplýst, ég var bara basically í myrkru og ég var hálfblind og hérna svo kom ég einmitt á þetta litla strætóskili sem er hérna við hérna, veist, og ekkert merkt þannig ef ég hefði verið útlendingur eða einhver sem þekkir ekki veist, leiðirnar þá hefði ég örgulega bara vilst, ég hefði enda út í mýri, en hérna, en þarna var sem þetta, og svo endaði ég á sem sagt stoppstöðinni, og þar einmitt var bara var ára og dagur, sko, þannig að ég strætó átt að koma, og ég beið, og ég man, þú veist, ég stóð þarna alveg bara í eilíðar tíma að beið þetta strætó, og einmitt, engin aðstæða, ekkert ljós, ekkert bara, já, þetta mjög vanhugsað. Nú finnst mér vera svo ljóst að ég tala við ykkur að þið bara eru með svörin bara, þið vitið hvað það sem þarf að laga á líka þegar maður talar við fólk sem í strætó og þá það alveg ljóst hvað þarf að gerast og hérna, þannig langar þess að spyrja sko, hvað það sem þarf að gerast svo þetta, hérna, batni, klátti að tala hérna áðan að hvað kæmina óvart átti kannski að það, við bara létum ekki heyra eða við þyrftum bara að hafa meira hátt kannski, klátti að hvað þurfum við Hvað þurfum við að gera svo að það verði hlustað á rættir stræða og notenda? Ertu, eða þú veist, hvað gætum við hérna, hvað heldur að myndi virka? Hvað ættum við að leggja áherslu á? Þetta væri alltaf að einhver sem notstræða og væri einhverju áhrifastöðu sem gerst sjálfum. Mm-hmm. Já, annars myndi ég bara segja bara bara vera ótrúlega hávært, sko. Mm-hmm. Já, einhvers bara. Hann, þú veist, ætti hann svo mikið af réttindum inni og hérna samfélagi myndi samtíkja það. En það kemur ekki gegn að... Þú veist að ég bleist buksu. Ok. En það kemur ekki gegn af því að bara pressan ekki nóg mikið. Og þetta eins með hérna alveg samt, myndi ég segja. Ég veit ekki, ég kannski bara... Sendum bara póst á Já, helst ekki á hérna tölvupóstum, heitur á, ég hef haft mjög góða reynslu af Facebook aðgang, strætós.is. Ég veit hann, hvað heitar hann, Heiðar? Hjálmar. Sem er í stjórn. Hann er, akkurat, hann er mjög duglegur að svara og hann er, held ég, virkilega áhuga samur að bæta hlutum
bara þú veist, sendum bara post á hann á hverjum einasta degi þegar eitthvað tekur ekki upp frekar en að fara í gegnum einhverja vél í gegnum einhverja tölvupóstakerfi eitthvað tölvupóstakerfi eða bara vera fúl heima það hefur reynst mér vel en já, það þurfum mikla að gera fleiri en ein manneskja eða fleiri en fimm manneskjur þanga til pressan verði nógu mikil til þess að það sé bara svona eina leiðin Mamma það á ekki verið svona en Mamma, það bara svona það gott við okkar því bleitt buksum þetta bara fyrir mér þannig ég held að við gætum alveg framhalds þátt strætó já, hverju vildu bæta hérna við já Já, það þú að segja. Já, hæ, ég. Það þú að segja. Hver var aftur spurning? Bara tíminn hleypi frá okkur eða viltu svona bæta ykkur við í lokin? Já, sko, já, til að byrja með, það kannski, það er fullt af svona litlu matri sem að þarf að hugsa þegar er að vera að hérna, hugsa stræta og við höfum nefnt hérna viðstöðunar og sem sagt bara aðstöðunar, bara upplifunina fólks og bara umhverfið að því að hafa strætó og það er annað sem mér langaði líka til nefna og ég hef pínu áhyggjur af er sko bara svona, eru ákveð geðmál og það eru bílstjórarnir sjálfir af því að það hefur verið útvistað á síðustu árum mikið, mörgulegum hefur verið útvistað og ég hef áhyggjur af því að þeir starfsmenn sem að vinna fyrir útvistu vinna fyrir einkafyrirtækin sem að fá leiðirnar eru kannski verð fá verri laun lengri, meira álag og eru kannski verð þjálfaðir af því að það oft sem að maður skýðustu árið sem að mér hefur strætó þótt hreinlega illa keyrður það hefur verið óþægilegt að sitja í strætó maður hefur orðið flökurt og oft bremsa þeir mjög harkalega og einu sinni sko flaug ég yfir einhvern hérna sko í þarna spjald svona eitthvað sem kemur hann að þvert yfir sko eða þú veist að því að strætóbílstjórinn bremsa þeir svo harkalega svo náttúrulega ég gerir mér alveg, ég geri mér vonur við borgarlínu en það eru auðvitað framkvæmdin eru auðvitað alltaf stórt spurningamerki og það eru auðvitað erfitt að vita nákvæmlega hvernig hún fungerar þótt að sé auðvitað búið að vera heilmikið vinna að henni að baki og það ég hef tekið eftir því að það rosalega mikil vantrú hjá fólki að það sé að hún sé eitthvað sem hann geti virkað og en náttúrulega að því að það er svona erfitt að finna sko á eigin skinni að þetta sé eitthvað sem maður geti bætt úr stöðum mála en auðvitað náttúrulega bara er það líka það við þurfum alltaf að svona vera bara með opinn augun og pressa og hérna og þú veist vera duglega að koma með ábendingar hvar vant eins og ég meina ég sá á grúppunni samtöku bíllausa lífstíl sem er líka er það eru mjög góð samtök sem að láta í sér heyra og hafa haft áhrif og hérna ég sá einnefndi sko að vantaði stoppistöð hjá Ástnum við hérna bæjarmörkin hjá Reykjavík og Kópó sem er mjög góð ábending og svona þetta svona bara dæmi lítið svona framkvæmdaatriði og þau eru mörg og bara við þurfum að hafa augun opin og einmitt taka þátt. Ég held einmitt sko ef að ég má bæta við þá hérna af því að sko ég man eftir kerfinu þegar að einmitt strætó bílstjórarnir þekktu alla leiðirnar og hérna og það var líka að þeir höfðu talstöðvar í vögnunum hjá sér þar sem að þeir gátu haft samskipti sín á milli. Þannig að sko til dæmis ef að þú veist ef að strætóin svo var stífar eitthvað seinn og þurftir að ná tengingu þá gat viðkomandi bílstjóri hérna tala við vagnstjóran sem að á hinum vagnunum bara eru það er farþegi hérna getur beðið.
veist, að þetta var allt svona og, og líka fyrir utan það að þá var hérna sem sagt bara alltaf, það var opin sími þar sem hún gast hringt bara heyrðu fyrir ekki strætó er ekki komin getur við hérna athuga hvar hann er og manneskjan símanum gat, þú veist, sagt bara já, heyrðu, nei, hann hefur mist úr leið, hann bilaði eða eitthvað svo leiðis. Mér finnst ekki núna er maður svo rosalega bara, þú veist, lost, það bara stundum kemur strætó ekki og maður bara, þú veist, það ekkert númer til að hringi ekkert, þú veist, þannig að einhvern veginn finnst mér allt svona notenda viðmót bara hafa, það hefur bara versnað rosalega mikið og eins og einmitt Björn var að tala með þessa útvistun og þú veist, strætó bílstjórarnir, þeir þekkja ekki hérna leiðirnar, þeir vita, þú veist, ég hef oft spurt, þú veist, heyrðu, hvaða vagn get ég náð þarna, þú veist, þessu gátu bílstjórarnir svarað áður, vegna þess að þeir þekktu kerfi, en það ekki núna, því að núna þetta náttúrulega bara, þú veist, einhverju sem að viti ekki neitt og, og hérna, auðvitað ekki þeim að kenna, þetta náttúrulega bara, þú veist, að kerfið bara orðið miklu ópersónulegra og þar með bara notenda óvætna. Þannig að hérna, ég held við ættum að skoða rosalega mikið einmitt gamla kerfið og taka það sem gott, var gott í því. Þú veist, auðvitað þar strætókerfið að þróast með vaksandi borg og hérna, allt það þannig að ég skil alveg þurfa að gera breytingar, en breytingar þannig þurfa líka að vera til þess að gera kerfið betra, ekki til að gera það verra. Það hérna eitthvað sem að, já, og mér finnst einmitt þessi eilífa gaslýsing að við getum komið athugasemdum til skila. Ég einhvern veginn bara, það ekki það sem ég upplifi. Ég upplifi eiginlega frekar bara að, hérna, já, að manni sé sagt að þetta sé bara í, allt í stakasta lagi. En það það náttúrulega ekki. Já, þú þarft, þarft bara að skrifa tölpóst gegnum hérna Facebook á hann Guðmund. Hann er virkilega góður í að svara. Það er bara, er ekki hægt að kvara yfir því. Sko, mér finnst þetta kerfi ennþá vera til að hérna strætóbílstjóra tala sín á milli. En það er alltaf rétt að það er ekki alltaf tungumála kunnáttu til staðar. Það er væntanlega líka hérna spurningin hvar liggur ábyrðin á því? Já, einmitt. Þannig eins og ég segi, sko, það er ekki fólkinu sjálfu að kenna, það er fólkinu að kenna. Veist, það bara, er, akkurat, og reynda ef ég líka bara upplifst af hérna ram íslenskum strætóbílstjórum að þau bara nefndu ekki að byrja aðra vagna að byrja. Já, já, það er alls konar, það er ekki, það er ekki að gera með þjóðverni hvað fólk er hjálplegt eða ekki, það er alveg alls konar. En það kannski samt svona spurning hvort, já. Já, einmitt. Hvort það geti gert eitthvað í gæðinni. Já. Það eru margir þættir í þessu, það þarf að skoða einmitt bara hérna, já það eru margir þættir, það er ekki bara keyra vagn og búið, það eru margir undirliggjandi þættir sem mikilvægt að skoða í þessu til að einmitt bara starfsfólkið hafi bestu skilyrðin til að geta bara sinnt þessu starfi og þar þarf að skoða margt. Þannig að ég held að það sé aldrei þessi niðurstaða þessa þáttar, en líka niðurstaðan að við getum örugglega talað þetta í marga klukktíma, þannig að hérna Við kveðjum hér í dag, en við munum svo sannlega að halda áfram að ræða þessi málefni í henni Reykjavík og ég þakka ykkur kærlega fyrir komuna. Takk fyrir gott boð.